Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui laˇ awˬ shi baˬ laˉ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tawˇ feuˉ la ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ California lo chehˇ ve paw kawˇ meh kawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, miˬguiˬ tanˇ laˇ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Paw kawˇ meh kawˇ nyiˇ g'aˇ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ September ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ ehˉ 1 leh 2. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ ehˉ 1 leh 2. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'aˬ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ paw sha gaˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ kuiˬ nyi naꞈ paˇ sho-eˬ te leh kanˉ g'a te ve k'oˆ ve lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi sehˉ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, paw sha ve awˬ bon htaꞈ a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon paw sha ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ sha ve awˬ bon chi htaꞈ piˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ ve le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ vertical blessing tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpe lo te leh awˬ hawˉ lo ce yaꞈ la ve, chaw awˬ hk'eun aꞈ te leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ g'a ve awˬ bon teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon daꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'o Iˉcaˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉcaˆ k'o Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ k'o yawˇ ve yaˇ 12 g'aˇ, maˇ heˆ k'o yawˇ ve yaˇ 10 g'aˇ leh yawˇ ve awˬ haiˬ Maˍnaˍseˍ leh Eˇfraˍinˍ hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha geh ve awˬ bon Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ te leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ geh teˇ caˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha geh maˇ k'oˆ, mvuhˇ kuiˬ lo awˬ pa awˬ e geh teˇ caˉ te leh g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve tiˉ k'o, awˬ hk'aw co zuhˬ ha zuhˬ ve ciˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ cawˬ ve leh paw sha ve awˬ ceuˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e geh k'awꞈ g'a ve awˬ bon maˇ heˆ k'o awˬ shinˉ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mawˬ g'a yuˬ g'a htawˇ g'a ve yehˬ, miˬguiˬ cehˬ hkuiˇ ti mi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ laˬ ve, paw la sha la ve, paw laˬ sha laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ sha leh, haˆ haˆ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon vaiˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw mawˇ co-e htaˇ dawˇ nyi leh awˬ shinˉ tehˬ aˉ piˇ ve pa taw, yehˬ laˇ, ti mi laˇ, miˬguiˬ laˇ, kanˉ laˇ, hpu shi laˇ, awˬ shinˉ piˇ aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ chi uiˍ la leh awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ htaˇ le, awˬ pa awˬ e geh ve awˬ shinˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te k'ai ve pa taw, tu gaˬ vaiˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ hehˆ paˍ chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ co-e htaˇ taˍ leh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ aˉ pa taw, oˇ ve awˬ shinˉ a cuˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ te leh, caˉ htaꞈ caˉ ma awˬ shinˉ piˇ k'ai leh, paw sha k'ai ve paw sha hk'eun cawˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ yaꞈ k'aw te pawˍ aˉ laˇ ve chaw htaꞈ taˇ leunˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ coˬ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo coˬ tcuh aˉ laˇ paˍ taˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi awˬ pa awˬ e geh teˇ caˉ te leh g'a ve awˬ bon kaꞈ cawˬ ve law. Chi hk'e le ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ heˆ, maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh daꞈ ve awˬ bon shiˉ g'a ve chi ve lehˬ mvuhˇ kuiˬ lo te leh ce yaꞈ la ve Vatican blessing tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon awˬ shiˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, awˬ bon g'a ve chaw awˬ paˇ lo chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a ve le. Chi ve awˬ hk'aw leh horizontal blessing tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh ve awˬ mvuhˇ kuiˬ lo te leh awˬ hawˉ ce la ve chi k'awꞈ pehˬ k'aw law le. Awˬ paˇ awˬ keu te leh k'awꞈ ce la ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ toˆ ve yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ lehˬ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ geh ve awˬ bon chi yonˍ yaꞈ la leh Lawˇtaˍ geh kaꞈ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˍ paˍ Yaˍkoˆ yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbanˍ geh chehˇ htaˇ, Laˍbanˍ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ maˇ paw sha. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ htaꞈ pa taw Laˍbanˍ chi paw sha la ve yoˬ, k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yoˇsehꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw Pawˇtiˇhpaˍ chi paw sha la ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw htawnˍ awˬ hoˉ chi kanˉ te sha ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi leuˉ leh uiˍ la leh mvuh la leh paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo ngaˬ hui henˇ yuˬ leh yawˇ geh lo ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ daꞈ leh iˉ shiˍ maˍ shiˍ nawꞈ maˇ ve k'o, faˆ ngaˇ awˬ hiˉ awˬ meunˍ hkeh taˆ chehˇ leh jehˇ g'a leh caˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ, yawˇ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chaw tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ le. Chi hk'e le ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, nawˬ awˬ paˇ lo, nawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a k'o, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon nawˬ te piˇ tuˬ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve paw sha ve lawˇ paˇ sha hteˇ k'oˆ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le, suhˆ cehˬ lonˉ hoˆ beh ve hk'a shuˍ maˇ g'a hpehꞈ le. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ ceuˬ chi awˬ hoˆ beh piˇ-a k'o, awˬ hawˉ teꞈ chiˉ awˬ ceuˬ kaꞈ yeˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui gawˬ kuiˬ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ g'a k'oˆ k'o, kaw cehˬ yoˬ naˉ, kaw cehˬ. Kaw cehˬ lonˉ cawˬ-a k'o, awˬ hawˉ chi awˬ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi yeˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ cehˬ lonˉ a htu baˬ piˇ-a k'o, awˬ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hawˉ hk'a biˇ k'awꞈ yeˬ tawˆ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi yuˬ yaꞈ-e tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon k'awꞈ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma teˇ maˬ awˬ bon g'a hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, na yuˬ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon chi ve lehˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Cawˬ ve paw sha ve lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo chehˇ ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chi ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ teˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 ka nehˉ 1 leh 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ sheh k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ hui htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ 11 ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon maˍ liꞈ 28 ka nehˉ 1 leh 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o maˇ na yuˬ k'o maˇ g'a, na yuˬ k'o g'a ve yoˬ le. K'o ti caˇ hk'a caˇ k'o kaꞈ, muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a ve, ciˉ caˬ hu caˇ kaꞈ hpuˇ la maˇ la ve, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ kaꞈ hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve, lehˬ shu caˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw ceuˬ kaꞈ, chaw ceuˬ chaw hk'euˆ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve, lehˬ awˬ hoˉ naˬ g'a te ve shu geh caˇ chiˇ caˇ ngaˬ caˇ ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve chaw awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te ve teˇ hpaˍ chaw, na yuˬ leh g'a ve awˬ bon chi awˬ chaw teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh awˬ shinˉ g'a maˇ g'a ve a maˇ caˉ daꞈ. Paw sha ve lawˇ paˇ paw liꞈ paˇ lo g'a chehˇ ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw ponˬ laˬ htaˇ teˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ k'oˆ ve chi beuꞈ teˇ k'o naˍ baꞈ awˇ ngaˇ hkawꞈ hk'aw lo chehˇ a ve Bill Gates kaꞈ yawˇ k'oˆ ve le. Nawˬ haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ lo paw la ve, nawˬ pa nawˬ e haˍ g'awˇ ve geh paw la leh nawˬ haˍ g'awˇ ve awˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ aˉ-oˬ ve kaꞈ nawˬ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te suh k'o chaw nawˬ ve venˇbaˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw paw la ve venˇbaˆ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ haˍ g'awˇ ve awˬ pa awˬ e geh paw la ve kaꞈ venˇbaˆ maˇ heˆ. Chi pa taw haˍ g'awˇ ve awˬ pa awˬ e geh paw la kaꞈ yaꞈ piˇ, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw paw la kaꞈ yaꞈ piˇ, g'a chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw k'o hk'a leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ paw ve sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon chi htaꞈ G'uiˬsha piˇ tehꞈ piˇ na ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Europe mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, uiˍ la mvuh la mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ paw sha jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve k'o, haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ leh paw sha leh hpehꞈ sha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ te teh taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ, chi awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 50 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'awꞈ e ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh naˍ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ ve laˇ, co ha hpawˇ k'oˆ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ le, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh yonˍ ve chaw 120 g'aˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve, beˆ maˍ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'a ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ caˇ hpehꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, co ha hpawˇ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˆ tehꞈ cawˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le pon awˬ bon hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo teˇ-oˬ, Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a k'o, nawˬ paw sha la ve lehˬ nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve liꞈ hpu, ma ve liꞈ hpu leh Kaˇlaˇ liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ a ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve, k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui paw sha leh caˇ maˇ mehˍ ve, zuhꞈ maˇ mehˍ ve, lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve, kawˆ chehˇ ve, hkiˉ chehˇ ve, paw sha ve chi a cuˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon maˇ heˆ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ ve, a shu kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Caˇ mehˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tanˇ leh luˬ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve pa taw co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e tiˉ k'o bon te leh G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, ngaˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw luˬ k'ai sheˆ k'ai leh le, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ ca hpehꞈ chehˇ k'o, chi ve G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon maˇ heˆ lawˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ ve, paw sha ve oˇ ve hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw, chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ pa awˬ e geh awˬ shinˉ g'a ve laˇ, maˇ g'a laˇ, teˇ chiˉ maˇ heˆ. G'a ve chaw k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ k'ai. Lawˇ paˇ paw leˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ paˇ lo chehˇ leh awˬ bon g'a chehˇ laˇ. G'a k'o awˬ bon uiˍ piˇ shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o awˬ bon g'a ve yoˬ. Leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˆ g'uiˬ leh ha k'a puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ peuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Awˬ pa awˬ e geh maˇ k'oˆ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a taˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ ve hk'e, maˇ dawˇ law leh maˇ gu taˍ ve htawˇ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh nyi ma kaꞈ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to te yaꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ leh g'a tawˍ daꞈ chehˇ leh, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw cawˬ k'o, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la leh yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve, yehˬ k'a pyawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve htaꞈ tanˬ leh liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kanˉ te ve hk'a gaˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve pa taw, henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh teˇ nyi ma htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.